السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم. اليوم إن شاء الله نشوفوا موضوع تاع امتحان شهادة نهاية مرحلة التعليم الابتدائي دورة ماي 2014. إذا كما كنتم تشوفوا cœur de métier يحكي على المهن، يعني المحور الأول اللي شفتوه في السنة الدراسية. إذا نكبروا ال sujet، نعم، نقراو النص. إذا cœur de métier. Karim est vétérinaire. Dina, l'infirmière, l'aide dans son travail. Elle prend soin des chats et des chiens. Mademoiselle Farida, la pâtissière, ramène son chat dans un panier. Karim l'examine et écoute son cœur au stéthoscope. Après le départ de Mademoiselle Farida, Dina soigne la blessure d'un petit caniche blanc. La journée du vétérinaire, édition Études vivantes. إذن c'est le texte. نشوفوا les questions. Compréhension de l'écrit. 1. Recopie la bonne réponse. Le vétérinaire s'occupe des jardins. Le vétérinaire soigne les animaux. Le vétérinaire élève les abeilles. إذا أنتم رايحين تختاروا الإجابة الصحيحة. 2. Réponds à la question suivante. Dina prend soin de qui؟ إذا من خلال النص رايحين تعرفوا الجواب تاع هذا السؤال. 3. Relève du texte un nom de métier. إذا نستخرج من النص اسم تاع مهنة. 4. Cherche dans le texte un adjectif qualificatif et recopie-le. يعني تستخرج من النص الصفة وتكتبها. 5. Complète par A accent A ou A S. إذا A A A c'est des homophones grammaticaux، كل واحدة عندها معنى، لكن كما كنتوا تشوفوا l'orthographe، يعني الكتابة نتاعهم والمعنى يختلف، فقط النطق هو نفسه. إذا عندنا la pâtissière نقاط un chat، إذا النقاط نعوضوهم أو نملؤهم بوحدة من هاد الأ ثلاثة. Sixièmement, mets au futur simple. Dina soigne le chat. Dina نقاط le chat. Production écrite. قالك écris un petit paragraphe de 3 à 4 ou 4 phrases. إذا كنتم تشوفوا سهلوا عليكم من 3 إلى 4 جمل، يعني ما تطولوش، فقط كما طلبوا منكم. Où tu présentes un métier؟ أين ستقدم مهنة؟ Indique le lieu de travail، يعني قل المكان تاع هذه المهنة، أين تمارس هذه المهنة. Cite les actions qui permettent d'exercer ce métier، يعني اذكر الأفعال التي يقوم بها لممارسة هذه المهنة. Emploie le présent de l'indicatif، يعني وظف الزمن الحاضر. Aide-toi de la boîte à outils، استعن بجدول أو علبة الأدوات. إذا علبة الأدوات كما راكم تشوفوا فيها الخانة الأولى فيها travailler، c'est-à-dire les actions، les verbes travailler، soigner، fabriquer، produire. الزوجة عندنا le médecin، le menuisier، le boulanger. الثالثة عندنا dont il. الرابعة des meubles، du pain، les malades. والخامسة والأخيرة un hôpital، une menuiserie، une boulangerie. إذا نلتقي مع الحلول إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا premièrement, recopier la bonne réponse. Le vétérinaire s'occupe des jardins, le vétérinaire soigne les animaux, le vétérinaire élève les abeilles. إذا le vétérinaire soigne les animaux، كيفاش نعرفوا؟ إذا من خلال النص، إذا نشوفوا الحيوانات اللي مذكورة. Elle prend soin des chats et des chiens. Un chat، la blessure d'un petit caniche، معناتها هذا طبيب الحيوانات. السؤال الثاني: répond à la question suivante. Dina prend soin de qui؟ يعني دينا تعتني بمن؟ إذا نشوفوا راهي كاينة في الآخر. إذا voilà، Dina l'infirmière l'aide dans son travail، تعينه في خدمته، في عمله. Elle prend soin des chats et des chiens. إذا la réponse: Dina prend soin des chats et des chiens. السؤال الثالث: relève du texte un nom de métier، يعني استخرج من النص اسم تاع مهنة. إذا كاين بزاف كيما تجي تلاحظوا. إذا أولها كاين vétérinaire، vétérinaire طبيب الحيوانات، عندنا l'infirmière يعني الممرضة، عندنا تاني هنايا pâtissière، يعني العاملة التي تصنع الحلويات. إذا كاين ثلاثة، أنا اختاريت infirmière. إذا تقدروا ديروا vétérinaire ou bien pâtissière. Relève du texte, non. Cherche dans le رقم 4، سؤال رقم 4: cherche dans le texte un adjectif qualificatif et recopie-le. يعني استخرج ولا ابحث عن صفة واكتبها. إذا شوفوا: Karim est vétérinaire. Dina l'infirmière l'aide dans son travail. Elle prend soin. إذا vétérinaire ou l'infirmière ليسوا بصفة، ce ne sont pas des adjectifs, ce sont des noms de métier، يعني مهنة. Elle prend soin des chats et des chiens. Mademoiselle Farida, la pâtissière, ramène son chat dans un panier. Karim l'examine et écoute son cœur au stéthoscope. Après le départ de Mademoiselle Farida, Dina soigne la blessure d'un petit caniche. Et d'un petit, c'est l'adjectif اللي رانا نبحثو عليه. كاين غير هو أصلا في النص. Complète par A accent A ou AS. إذا A accent, c'est une préposition، يعني حرف جر ومعناها إلى. A الزوجة و A الثالثة, c'est le verbe avoir conjugué. A الأولى مع la troisième personne du singulier, il ou elle، و AS conjugué la deuxième personne du singulier اللي هي tu. Puisque la pâtissière نقدروا نعوضوها بالضمير elle, donc on emploie avec elle le A الزوجة اللي هي sans accent. A un chien. إذا a هنايا كما نعرفوا le verbe avoir تاع الملكية، تاع la possession، يعني تملك. A un chien، تملك قطة. Mais au futur simple. Dina soigne le chat. Dina soignera le chat. إذا soigne هنا c'est un verbe du premier groupe، نخليوه في l'infinitif، يعني avec le ER، il garde le ER تاعه تاع l'infinitif, on défaut les terminaisons تاع le futur. Production écrite. Écris un petit paragraphe de 3 à 4 ou 4 phrases. إذا نكتب فقرة من 3 إلى 4 وين تقدم فيها المهنة. مهنة، إذا عطاونا، واش عطاونا؟ عطاونا médecin و le menuisier و le boulanger. هادو كامل درناهم وقريتوهم، normalement تكونوا يعني مدربين bien بهم، ولكن مع ذلك راني حضرت لكم كالعادة، يعني حضرت ثلاثة تاع الفقرات على ال médecin وعلى ال menuisier وعلى ال boulanger، راح يشوفوهم هكا. إذا كاين خطأ بسيط هنا في كلمة stéthoscope، عفوا. إذا stéthoscope, le H normalement تجي هنا، لا تجي هنايا stéthoscope. إذا STE accent THO. إذا هذا ال H غلط، سمحولي. صح. إذا الأولى على le médecin: le médecin travaille dans l'hôpital. إذا أول شيء قلنا لما نجي نتكلموا على مهنة نذكروا أولا المكان تاع المهنة، وعطاونا l'hôpital، إذا نوصفوها. Le médecin travaille، عطاونا ال verbe، شوفوا، إذا عطاونا hôpital هاهي وعطاونا le verbe travailler هاهي. إذا نقولوا le médecin travaille dans l'hôpital. هذه الجملة الأولى. Il soigne les malades. إذا عطاوني، voilà، عطاني le verbe soigner هذه وعطاوني les malades. Il soigne les malades point. Il utilise le tensiomètre. إذا مش عارفة نعطوها لي tensiomètre، ما عطاوهاليش، mais تكونوا تعرفوها normalement. Il utilise donc le tensiomètre, le stéthoscope. إذا هادو كامل تلقاوهم في النص كما قلت لكم، عفوا. إذا في النص هايدي، شوفوا كلمة stéthoscope كيفاش تكتب. عفوا، ال H كتبته مع ال T الأولى، لكن يكتب مع T الزوجة. إذا كي تحبوا تحوسوا على هنا، يعني موضوع كيما هذا، ننصحكم ديروا على ال médecin، parce que على الأقل هنا كاين مثلا كاين كلمات اللي نقدروا نستعينوا بهم، مثلا كيما stéthoscope، tensiomètre. إذا il utilise le tensiomètre, le stéthoscope et les ordonnances. J'aime ce métier parce qu'il aide les malades à guérir. إذا هذا الأولى. الثانية درتكم على، إذا شوفوا مليح، ناخذ شوية وقت باش تحكموا par capture écran. الثانية درناها على le menuisier، ثالث ال menuisier درناها بزاف في بداية السنة، قريناها ودربنا عليها بزاف. ما عليكم إلا أنكم ترجعوا للدروس الأولى اللي شفناها في بداية السنة. Le menuisier travaille dans un atelier. إذا دائما في وقتكم نذكروا مكان العمل. Il fabrique du meuble، يعني يخدم الأثاث. Il utilise la scie، المنشار، pour couper le bois, le rabot pour tailler. إذا هنايا tailler ER، ال R هنا ما بانتش parce que في التصوير مش عارف، normalement tailler ER parce que سبقتها pour. Alors, le rabot pour tailler les portes, il utilise aussi le marteau. كما تشوفوا هنا est، le t تاع ال e ما بانتش، مانيش عارفه في التصوير ما خرجتش. Le r تاع tailler هنا ما بانتش، و le t تاع ال e هنايا ما بانتش. اذا il utilise aussi le marteau et les clous، يعني المطرقه والمسامير. وهذه جمله يعني زياده: j'aime ce métier parce qu'il garnit nos maisons. لماذا زياده؟ Parce que قال لكم من 3 الى 4 اسطر، يعني ما تديباسوش les limites. ولو انه هذه الجمله الاخيره مليحه بزاف، يعني تزيد لكم في النقاط وتدعم لكم مليح الفقره تاعكم، ولكن مانيش عارفه اذا تقدرتوا يعني تستغناو على بعض الكلمات هنا. مثلا تقدروا تقولوا le menuisier travaille dans un atelier، il fabrique du meuble، il utilise مثلا la scie، le rabot، le marteau، point. بعد تكتب j'aime ce métier parce qu'il garnit nos maisons. كما هنا نفس الشيء، هذه الجمله الاخيره تاع j'aime ce métier parce qu'il aide les malades à guérir. هنا bon، نفس الشيء، اذا نقدروا نذكروا مثلا il soigne les malades، il utilise le tensiomètre، le stéthoscope. J'aime ce métier parce qu'il aide les malades. الثالثة على le boulanger. Le boulanger travaille dans la boulangerie. Il prépare le pain, il utilise le pétrin، la farine، la levure، l'eau et le sel. Il fabrique le pain، les croissants et les petits pains au chocolat. وبهذا درتكم ثلاثة تاع الوضعيات على المهنة، ومنها تكون ثاني مراجعة. إذا بالنسبة لل حتى نتمنى باش نديركم مراجعة على الوضعيات إن شاء الله، إذا قدرت، إذا لقيت الوقت، parce que أنا ثاني ولادي راح يبداو الاختبارات وراكم تعرفوا مع رمضان، mais ان شاء الله نوعدكم ندير possible تاعي نديركم مراجعه سريعه على كيفاش نخدموا الوضعيات، que ce soit تاع les métiers ou bien تاع الحيوان ولا تاع ال conte. اما بالنسبه لل texte prescriptif، normal، documentaire، prescriptif، ما نديرو فيهم، اذا لقيت الوقت نديرهم ثاني. وبهذا مع سلامتكم، الى التوفيق ان شاء الله لكم كامل.